Nokwazanga, amen. Amen. Abanye abezanga because abananyawo zokuhamba, amen. Jesus. Amen. Abanye abezanga because basesibhedlele bayagula, amen. Amen. Akhona ababefuna ukuza yona abakwazi because bahamba ngee-wheelchairs, kuyanetha, haleluya. Amen. Bakhona abanye abangahambi nga-wheelchair, bangaguliyo, abahleliyo bangakunetha qha, haleluya. Hey, Nkosi. Amen. So funeka simbuye uThixo xa sikwazileyo thina ngokwaba lakhe senze intando yakhe, amen. Jesus. Amen. Sithi siyabuyela Jehova ngoba usincedile, amen. Jesus. Amen. Ngoba abanye bayafuna kodwa abakwazi, haleluya. Amen. Ndakhe ndabona onye umfo eshumayela engenazo kwa inyawo, amen, Nkosi yam. engenayo kwaloo wheelchair, haleluya. Jesus. But unespeaker nentambo yemayikhi uphela ngeyidarethi emzini, amen, intambo yombane. Amen. Ubamba kubekho ispeaker azokwazi ushumayela. Ah, Nkosi. Yesu amandla. Inyawo azikho, uhamba phantsi edastini kumdaka, haleluya. Nkosi yam. Amen. Ungaba nomntana zidala aphinde abe nesifomu, haleluya. Amen. So uyakwazi uhamba hamba alale ngecala, udiniwe, ulambile, usindwa sisifombo, Nkosi yam. ilanga liyatshisa, Jesus. ushumayela izwi likaYesu, haleluya. Amen. Ngabantu ke abo, abantu abaserious ngoYesu, haleluya. Amen. Ngabantu abafuna uThixo abe serious ngabo, haleluya. Amen. Ndabona nomnye owayeshumayela apho kwezi zefowuni, haleluya. Ubeleke umntana, haleluya. Amen. Lo mntana uyabonakala uba ulambile umntana, haleluya. Umama wakhe ubambe imayikhi, unesipiko esiyi-1 asixhome esitendini, haleluya. Jesus. Uyacula, haleluya. Amen. Ucula ingoma ethi "Thank you Jesus", haleluya. Jesus. Ucula loo ngoma yodwa, haleluya. Hey. Kunjalo nje noba esipiko sibeke phi na, uma kwakhe kuloo ndawo uthi "Thank you Jesus", haleluya. Amen. Ucula le ngoma yendawo ecula ithi "Thank you Jesus, amen. Thank you Jesus, amen. Thank you Jesus, amen."